Giyói de hínte giyói Rohingyar jinis de hábai felaiyó. Muúmikká Rohingyar mustakbel ki óibo de, Rohingyalla ki goríba de, yían ekkán hoói aiccó baillí. Yían ekkán hoói aiccó, Rohingyare hoddúr ki goríba de, ki Rohingyare duniyaittú fúrai félaiba de, náki Mogor gulam banai diba de, náki militari gulam banai diba de. Rohingyare azadi dilaito no faribá. Hál yían no hoiyó né. Onorá añára eddur beçain no, Rohingyare azadi di félai de, di de dil. Bismillahir Rahmanir Rahim. The Arakan Kaladay Media News Group or member ól, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sabah al khair mor báiyain, acá gorí bála asó buli yóre. Yián tukkán 1 minit 20 sekend ekkán video clip Mog bagiri Tuimen Nainge de asé tar koumore buzát diyé. Tuimen Nainge hoódde añár zindigir maze hoódde foórai no fari de ekkán zinis. Añár zindigir maze foórai no fari de ekkán zinis, ekkán ham. Hoódde añára Mogor enkelab ibá cúru goijjí de 2009 maze 26 zon manúic loiyóre bana uggúa átiyar loi. Ki hoiyé de, arbar hoiba inde buzó fán, Rohingya koume buzó fán. Buzíyore ekkán gairot gorí fara fán hoóidde ba. Ar noóile itar hotá ín honó torjoma gora no forer. Nizor koume ducmonor ín fúniyore kissú gairot gorí fara, nizottú ekkán ibrit hásil fán hoói diri bái enua. Bura no maniyó. Tuimen Nainge hoódde añár zindigir maze foórai no fari de ekkán ham. Añára hoódde Mogor enkelab ibá cúru goijjí de 2009 maze 26 zon manúic loiyóre bana uggúa átiyar. Bana uggúa átiyar loiyóre hoódde beci duk gorí baade hoódde añára Mogor enkelab ibáre gorí aiccí de. Yar baade hoódde Kukeng partir torfóttu hoódde añáráre 100 hátiyar modot goijjé. Kukeng partir torfóttu 100 hátiyar modot goijjé, 100 hátiyar híin loiyóre uggúa RPG loiyóre. Hoódde añára beci beci kucíc goríre aijja enkelab yián eddúr ainní de. Yar baade hoódde ehón añára théngi ókkol, ek théngor maze 300 ttún aró beci beci héndilla beca beci théngi ókkol hoódde añáráttu asé ehón. Íte hoitó zadde, eddúr foijjonto foóñssi añára. Ehón añára Mahamik partir loiyóre lettú gorí, Mahamik parti ókkol loiyóre lettú gorí de asé añára ham gorí zair. Añára ehón mani endilla gorí ham gorí zaidde, Mahamik parti loi de asé añára mili ham gorí zai. Buzón né? Añára ehón eddúrot foóñssi. Toi añára cúru goijjílam de 2009 maze bana uggúa átiyar loiyóre 26 zon maincé loiyóre hoódde mehénnot goittó, beci mehénnot goríyore añára ham yiánore eddúr ainní de. Eçé Kukeng partiye hoódde añáráre 100 hátiyar modot goijjé, eçé uggúa RPG. Iín loi Arkanor maze hoódde añára enkelabore goittó goittó aijja hoódde añáráttu théngor maze 300 dóre militari aiya nila hoó uggúa théng asé. Buijjó né? Baade Mahamik parti hoódde íba loi miliyóre hoódde aijja añára ham gorí zaidde. Aijja eddúr foijjonto añára foóñsai de enkelab ibáre en hoitó zadde íte. Toi eçé aró bout hotá ókkol asé, añí bettá gorí hoói di, tar hotáre torjoma goittó mone no hoór. Añí eddúr hoói di, nizor koumottú ekkán ei ducmonor ín fúniyore ekkán gairot fán, ekkán ibrit hásil gorí fara fán. Ítara hoóñttu loite hoiyé, ítar zindigir maze foórai no fare de endilla ham hoódde, hoóñttu cúru goijjé de hoói fare né? 2009 maze háille bínna. 2009 giyé de háille bínna. 2009 aijjó bínna fozor, bínna fozor uddá añáráttu yad asé. 2009 ki bar ódde, hotó tarikor maze ódde, bínna fozor uddá monot asé, monot asé añáráttu 2009. Hédin háille bínnar hotá. Tóile 2009 maze bana 26 zon maincé uggúa átiyar loi ítara ei Mogor enkelab ibá Arkanor maze cúru goijjé de hoódde. Ei zonno ítara enkelab ibá dekí beci mehénnot goríyore tará baade Kukengor partir torfóttu ítarare 100 hátiyar modot goijjé de uggúa RPG. 100 hátiyar uggúa RPG loiyóre ítara mehénnot gorí, duk gorí, mehénnot gorí, ítarar de asé tonzimore ítarattu zendilla gorí sala foré endilla sala loi zai. Hé, ítarare to aijja de asé théng ókkol, guñça guñça théng ókkol, ek théngor maze 300 ttún aró beci beci ítarar fóuj asé, en hoódde. Héndilla hoó uggúa théng asé. Tóile hodún ítarar Mog bagi ókkolor théng só goi motto. Ek bagi, ek théngor maze 300 dóre óile hodún só goi. Ei total no hoór théng hodún asé, hotá buijjó? Aijja tará Kukeng parti loiyóre, Mahamik parti loiyóre de asé ítara ehón miliyóre Arkanor maze ham gorí zarar hoódde. Buijjó né? Tóile iín buzái dite kiyólla hoór no foribó, nizor koum ekkán buzíyore ibrit hásil goríbolla buzái di diye. Añárar koum enkelab gorédde hoóñttu lóti, Borma azadi faiyé lóti. 60-70 bosór. 60-70 mac no, din no, 60-70 bosór. Buijjó né? Ho fissá, ki hoitám eçé? Fissán guzori giyói deri. Toóu añárar koume aijjó double zero, akérottú añárattú genocide ká óiye Rohingya koumottú, bazi ókkol. Aijjó foijjonto bezor billa. Aijjó Rohingya koume hók faibar, nizor aganor zominot zaiyóre oinno oinno koumor dhilla uggwá azadi zindigi goríbar honó acá borosa uddá nái. Acá borosa uddá nái de. Kiyólla nizor koumor hálot endilla de. Aijja foijjonto, aijja foijjonto añára de asé Rohingya koum manúic boni no fari, bazi ókkol. Ami maincóre ki hoiyum, nizor hotá hoidde, bazi ókkol, buijjó né? Hoto zone hoto dhoilla hotá hoór, hode in, hode, hode, anari ókkol hode in, ki zane hode. Añára expert, añára beci buzó iya. Hé, hode né. Beci buzó hode ibe ki goijjé yián tará no hoó. Buzó na, tesara hoór hode, ibe hode ki zane hode, kessú no zane hode, in anari manúic ókkol. Accá, thík asé, añára anari deri. Hone hare ki anari hoór saiyé. Hode in anari ókkol. Tó tuáñra nari ókkol, tuáñra beci zano deri, tuáñra educated ókkol, tuáñra buzó, tuáñra, accá, tuáñra ki goijjó koumolla? Ki goijjó hoilé, notijat gile ki den lage, hoó na result, koumore genocide ká goijjó yián eri. Koumore genocide gorá goijjó de dure ri, tuáñrar bálai dure ri, koumor activity tuáñrar dure ri, tuáñra educate óiyore, cíkkata óiyore, siyasotor maha óiyore yián gorá lage deri. Tó yián tó dur goijjó, mumkin ki goriba, tuáñrar mustakbel ki? Mumkin ki goraiba? Ducmone ki hoó? Ducmone ki hoó? 2009 maze cúru goijjé de bana, 41,000 maze uggwá átiyar loi. Buijjó né mor báiyain, uggwá átiyar loi. Fúno, añí banai hoiddé no, tuñí enekar muhúrto fúno. 2009 fozor ottu monot asé, buijjó né? 2009 ki bar ódde fozor ottu añárattu monot asé. Añárattu monot asé, buijjó né? Te ítara aijja hoddúr foóñsce. Arkanore tará kobza gorí felaiyé. Buijjó né? Te ehón tará duniyair uddá no gonor uwa. Militarir hotá guli maro. Duniyair uddá no gonor de. Bangladec, Bangladec, inore ítara dam uddá no de ehón, Mog bagi ókkole. Dekó de no ni? Hálot. Tóile mumkin Rohingyar hálot ki óibo de? Ar Rohingyar expert ókkol hoçé gila goi, ó murubbi ókkol. Hoçé gila goi, ó bazi ókkol. Tuáñra de ar zone anari rakíla. Aijjó Dhakat asó, híine ki zane hoór. Tuáñra beci buzíya, tuáñra educated ókkol, tuáñra siyasotdar ókkol, tuáñra koumor de asé mahér ókkol siyasotor, hoçé giyó goi onora? Giyó de hínte giyó, Rohingyar genocide de hábai felaiyó. Mumkin Rohingyar mustakbel ki óibo de, Rohingyalla ki goriba de, yián ekkán hoói faillí. Yián ekkán hoói, Rohingyar hoddúr ki goriba de, ki Rohingyar duniyaittú furai felaiba de? Naki Mogor gulam banai diba de, naki military gulam banai diba de? Rohingyare azadi dilaito no fariba. Hál yián no hoiyó né? Onora añára dur beçain no. Rohingyare azadi di felai de, dilai fari de, dur beçain no añára. Há, Allar uore borosa añára. Allar torfóttu zodi Rohingyalla kessú óiye, iye oinno koumot diye, iye nizor koumot di no. Oinno koumot diyóre zalla iye añárare kessú gorába, Rohingyar handani, Rohingya Allar hañsé át tuli dua gorér, Rohingya ókkole sóida fori Allar hañsé dua gorér. Yiánor mani borkote Allaye añárare asmani, asmanor torfóttu oinno koumot di óile de asé rahám korom goríyore Rohingyare kessú dile, yián añáralla bout beci. Lekin Rohingyar murubbi ókkole Rohingyare kessú gorí di faribo hoó de yián, ebbe honó dino ói no fare. Ín dile to dui felai di felai. Buijjó né, koumor muúntu ar expert no kulaiyó né bazi ókkol. Koumor muúntu mahér no kulaiyó. Há, ekkán hotá beci huciyar. Ar zonore insa gorí hekarat gorí hotá no hoiyó. Hé, íine kessú no zar, ítara anari. Yián hotá ebbe bilkul no hoiyó, mumkin yián no hoiyó. Yián hoibar layek, hattú hoibar né. Zibáye mani beci buzóiya, koumor de asé beci elomdar, koumor siyasotore buzé. Endilla maincé nizor koumolla kessú zodi gorí di faitto, íbaye ar zone anari hoito, hárito hotá yián fit óito. Lekin íba nize kessú gorí di no fare. Ar zonore keéngori anari dekór. Keéngori dhakibáiyo. Ar hon laze hoibáiyo hotá yián. Yián tuñí hoibar layek no to. Buijjó né? Endilla golti mumkin ar no goijjó. Koumolla duniyai maili dottó maijjé, ítarar fúañti mili, komse kom duniyar fúañti mili óile koumolla ekkán kessú gorí faro no, song hoiddúa. Buijjó né? Ducmonor hotá fúno age. Iín torjoma goittó mone no hoór, koumor hálot dekíyore, koumor murubbi ókkolor hálot dekíyore, hotá iín de asé hoó foredde. Beci gairot lage, wallahi. Afsus lage, afsus lage, beci afsus lage. Eddur lamba thaim fai baade uddá ken e Rohingya koumore de asé azadi dilaibar hotá dure, ki buli genocide hábai failla? Hé, Rohingya koumore ki buli genocide hábai failla? Tuáñra tarár fúañti kursir maze boiyécila de no né? Hé, ducmon ókkolor fúañti kursir maze boiyécila de no né? Ki goijjó de eçe boi táiyore? Sual goille koume honó juab asé né tuáñrattú? Ki buli koumore anari dhaiba? Ar zonore ki buli bekuf daiba, anari daiba, kessú no buzé hén, hén hoiba. Háir, ar no hoiyum de bazi ekkón. Akérottú uán hoiyum, giyói de zogói de. Onora nize baze de koumolla hono kessú gorí no fariba, duniyai mali dóttor maze, ítara loi de mili zuli hom se hom koumore ekká gulamittú óile basai faro no so, Allar modot loi, buijjó né? Eddur hoiyum. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullah.